Now, if there is only one single thing that Yul and his eldest brother Leo Edochie, they have never come in agreement together, na anything concerning agadi na nwanyị baby pikin dem. When we talk about agadi na nwanyị baby pikin dem, we include Star and im younger brother. Leo, e never for one time, even when him and him brother Yul dey, he never showed concern about his so-called brother pikin dem. Leo Edochie, for him, those pikin dem, they no dey exist. My people, my people, make una come hear matter. This one na kasala wey burst, but dey burst without no repair. Yul Edochie elder brother, upon all the love wey im dey claim or wey im say e get for im brother, that love, e no pass am through to Judy Austin pikin dem, both Star Dike and the one wey Yul give Pa Pete Edochie name. Now, my people, the matter e don scatter. The matter e don burst. Yul Edochie go meet im eldest brother Leo Edochie on a one-on-one discussion. Im tell im brother say dem need to talk. Say if he no talk wetin wey dey, that means he no dey feel okay. Say it's been a while wey he wan tell im elder brother something, but he no dey see the appropriate time. Make una dey listen o. Na im Leo come tell am say there is no problem. Nsogbu adon. Say im go dey. Anytime wey im younger brother wants, dem can sit down and talk. Immediately, Yul Edochie now booked a date and they now decided to come together because for Leo in mind, they wan talk things about May Edochie, how dem go go about am, and one or two of their family matter. That was where Leo Edochie's mind been dey carry am. But Yul, his younger brother, he been get another plan. My people, my people, I want to greet each and every one of una. First of all, welcome back to our channel. Thank you for your subscription. Thank you for your prayers for Queen May and im pikin dem. Please don't forget to pray for Queen May and im pikin dem. Like, share, subscribe, and drop your comments down in the comment section. Thank you one more time. My people, my people. Kasala burst here. So while Leo and im younger brother Yul, they were discussing, na im Yul tell am say, "Brother, e get something wey e don tey wey I wan ask you, but I no dey see the time to ask you. But now, please, e be like say the time don come o. I really dey in need of it." Na im Leo come tell am say, "Na wetin be that thing?" He say, "You remember the time wey me and May Edochie, we dey together? As in, I dey for Ajah, I dey with my family for Ajah." Leo say, "Why should I forget those days? Why should I forget those days? Those were your moments. Those were your days." Na im Yul tell am say, "Fine, brother. You remember when you dey tell me say make I dey save for rainy days?" Leo say, "Ah ah, there is never a day wey you no go tell Yul Edochie say, 'Yul, bia, abi you dey save, abi you dey save?'" Na im Leo come tell im younger brother say, "Because I already knew that a day like this will come wey you no go get something to hold upon, but since you dey save, that saving go carry you go a long way." Na im Yul come tell im brother say, "You also remember that even 75 to 80% of the save wey I save, I handed it over to you as my elder brother, make you keep in case of anything. If they wan search for me, if they wan look anything, make they no see any trace, any record of any money. I handed it over to you. Shey you remember?" Hi, Leo one time im face change. When Leo come remember say Yul Edochie handed him money, una know say human beings and money, no matter anything o, they have never been friends. Leo im face come change. So, My people, my people, that was when Yul Edochie tell him brother say he need him money. Say as a matter of fact, agadi na wine baby dey disturb am. Say him supposed to do so many things for him pikin their head. Na so Leo Edochie come spark. Say na which pikin dem wey Yul Edochie supposed to do something. Say him don already hear say agadi na wine baby dey put all of him pikin dem name Yul Edochie. Say since when Yul Edochie dey allow make Judy Austin put, as in her own pikin dem, the name of Yul Edochie? Say is it because they never come outside come talk about this matter well in the family? Na Yul come tell him brother say he is on it. Say him dey tell Judy Austin on her own say there is no way Judy Austin fit carry the surname spread am to all her pikin dem. But Judy Austin no dey listen. My people, Leo Edochie come spark. Say that is why he has never accepted even Star Dike and the other one, the small one, because of things like this, issues like this. That's why he say he no go even accept them, he no go even look at them. Then Judy Austin don overtake Yul Edochie, don dey use their surname to register other pikin dem wey dem no get anything to do with them. Say since when wey Yul Edochie has become a weakling, say he don allow Judy Austin to step on him as if he no get a voice on his own. Say na which kind of person go hear this thing, understand or accept? Na him Yul Edochie come dey beg him brother say it has not come to that. Say please make him brother give am the money. Say he get so many things to do. Say as a matter of fact, Judy Austin dey for him neck. Say Yul must provide something for the family. Say don tey wey even Yul Edochie surprise Judy Austin mama with a beautiful gift or wrapper, new wrapper, all those things. Say Yul no dey do all those gifts again. When before him dey do, he go buy wrapper, buy better better scarf, buy better handbag, shoe, package am, give her mama. Say Yul these days around, Yul no dey do all those things. So Yul needed that money wey he give his brother Leo Edochie then, make Leo keep am for am, because he say he needs it now for his own personal use. The money no dey again o. Money no dey again. Leo come tell am say make him cool down. Say he invested the money in buying shares, but the shares never appreciated. Hey, hey, hey. Una dey hear that the shares never appreciated. So he was expecting that the company wey him buy the shares from, dem go do something about it, because no be only him dey cry say the shares wey dem buy, dem went at a lose instead of them to gain. Na there the matter start o. Yul Edochie come rake. Yul Edochie come para. Come dey tell you how Leo Edochie never even minded anything wey he dey do. Say he know Leo Edochie mind. Say Leo Edochie just wanted everything for him. That is why Leo was always telling him say, collect money from your wife, collect money from your wife in case of tomorrow. Because he trust in Leo, he leave everything for Leo hand. Leo buy shares. He no even inform am say, okay, brother, my younger brother, I wan buy shares with your money o. How you dey see am? If I buy shares finish, if we make profit, I go give you back some profit and give you back your capital. So Yul now dey vex say Leo Edochie unlawfully took over his money without even taking his own consent and make use of the money without Yul Edochie knowing. So na Yul Edochie vex be that. Say how Leo Edochie no go even give am small respect. The only thing wey Leo Edochie dey tell am now say he invested the money in buying shares. Whereas this same Leo, he did not ask the owner of the capital wey na Yul Edochie say, I fit use your money buy shares. Na there wey Yul, him and Leo, dem come dey quarrel o. No be small quarrel you get o. No be small quarrel. Two brothers wey dey like each other as if tomorrow no dey. Money come dey make dem quarrel. Yul come dey tell Leo wetin wey him dey feel for Leo. Leo kwa in returns come dey tell Yul wetin wey him dey feel. How him dey see say Yul Edochie will never make it. The way wey Yul dey go, no wonder Queen May dey win am in everything. Say Yul Edochie is a lazy brother. This is Leo. Na today wey you know say your brother lazy. Na today wey you know say your brother lazy, because e don reach your turn to give am back him money, you don know say him lazy. Ah, e no go better for una o. The time wey una dey eat Queen May money nko, una no lazy? All of una no lazy? When money was money and naira had value, Queen May really spent on all of una. That time, una no dey lazy. So as Yul Edochie come dey find him money, his your elder brother tell am say he is a lazy man. Say he never for one day get something on his own. Say he himself, he no dey even understand how Queen May never collect everything wey Yul Edochie collected from Queen May side. This is Leo Edochie challenging his brother, tell am say the money no dey again o. My people, no be small something o. As dem come dey quarrel, dey tell each and every one of them some certain things wey no good to hear for here. Now, the patriarch, he don call them, make him see how he go resolve the issue. Yul Edochie say he dey disappointed, highly disappointed, how him brother carry handle the whole issue till e reach the turn wey he suppose to enjoy small money. His brother tell am say, "Give me the money, let me keep it for you and save it for you. You don't know how to just save money. You go just squander everything, and before you know it, you'll be left with nothing." And he listened to his brother today. The same Leo don tell am say the money no dey now. So what wey Leo expect him to do? No be small something o, my people o. These two friends, these two brothers, wey dey understand each other, today, money don separate them. We don't know if the thing go last or na just temporary separation, because I know say two of them, dem dey understand each other well well. So seeing Yul Edochie in that mood, people say na because Yul Edochie feel so bad, say his brother wey him respect go even put him hand for him money. Have you guys seen it? At the end of the day o, na Queen May bin dey help them. Na Queen May bin dey even buy so many things for them in different different occasions without her even seeing it as a big deal. Ciao! Good person dem still dey for world o. Queen May has always been a good woman. True, true. She has always been a good woman. Another person dem now, dem no go even allow. But Queen May was doing all that and more. Now, Yul Edochie and him brother dem dey fight. Yul Edochie tell him brother say him dey give am few hours, make him provide the money. If not, him go see say him go sue am, because there is no way wey his brother Leo Edochie go use his money without his consent. Say there is no way wey him sign say him dey accept say make Leo use his money without his consent. No be small matter, my people. Make una dey see o. Both Yul and Leo, wey dem dey like say if tomorrow no dey. But Leo get him own intention, Yul get his own intention. Make we see how e go waka now. Dem don too overdo. Leo no like anything concerning Judy Austin. Even the pikin dem wey Yul get with Judy Austin, Leo no like them. He no dey ever ask for them. Initially, this same Leo was thinking he dey do our Queen May. Say our Queen May go hear am as Yul Edochie go carry another woman. When they realize that Queen May no send, na dem ma don dey hear am. Una don see am, tables don turn, tables don turn. It is good that it is happening to them live and direct. Make dem ma know say the kind of lifestyle wey dem wan live, ah, e too cost. But if dem wan live am, make dem live am for their own reach and possibility, not to call our Queen May, try to dey still dey convince am, convincing my foot. Then now, two of them, dem get wahala. Leo say he no get money to back Yul Edochie for his shares. Wey Yul tell am say, "You sell anything wey you wan sell, but the money, I want it." My people, confusion don enter in between o. Confusion don enter. My people, me, I wan draw my curtain here, I wan rest my case o. Na hot conversation gist be this. Make una drop una comment down in the comment section. After wey don collect Queen May money, now Leo Edochie don eat half of the money, or mostly most of the money. Him say him put am for shares. Yul Edochie dey feel say Leo, his brother, used him. My people, matter strong o. Yul dey feeling that he used him to buy his own personal shares. Now, I don't know how Yul Edochie go carry do the matter. Anyway, thank you so much. I'll be back in a jiffy. Na hot conversation gist be this, my people.